Mangda nénten wénten pembajakan merek, Dinas Koperasi dan Usaha Kecil dan Menengah, UKM, Kota Denpasar sampun ngusulang 60 UMKM majeng pemerintah pusat mangda ngemolihang haki. Sakadi sané kabaosang Kepala Dinas Koperasi dan UMKM Kota Denpasar, Erwin Surya Darmasena. Kadis Koperasi dan UKM Kota Denpasar, Erwin Surya Darmasena maosang, ring Denpasar wénten 30.040 UMKM, 103 persen wantah pinaka usaha mikro. Nanging UMKM sané naptarang produkipun kantun kajantenang akidik. Wénten 60 UMKM sampun kadaptarang, sané marupa dasan merek miwah 11 désain. Ipun maosang sampun ngutsahayang sapunapi mangda UMKM ngemolihang hak cipta, nanging wau 38 UMKM sané sampun ngemolihang sertifikat haki, miwah 22 UMKM durung wénten gatranipun. Manut Erwin, haki dahat mabuat kawéntenané, mawinan prasida ngicén panyayup majeng produk sané kaduénang. Napi malih ring jaman teknologi sakadi mangkin, akéh wénten pembajakan produk sané majanten ngamojolang UMKM. Sangkaning punika, produk UMKM sané kaduénang prasida ngemolihang sertifikat haki. Mereka memang belum begitu aware atau belum merasakan bagaimana dampak daripada kalau kita sudah punya haki tersebut. Namun demikian, dari 60 yang sudah kita usulkan, baru 38 yang sudah keluar hakinya, di mana terdiri dari 11 desain dan 27 merek. Jadi lebih banyak yang keluar hak itu merek. Kami mengharapkan pada kesempatan ini kepada pelaku UKM kita untuk mendaftarkan, karena hak ini sangat penting bagi yang bersangkutan agar hasil karya ciptanya itu tidak dijiplak atau ditiru orang lain. Khususnya hak merek dan hak desain itu penting sekali. Erwin ngwewehin Dinas Koperasi dan UMKM Kota Denpasar, salami puniki taler setata nuldulin kayun pelaku UMKM miwah krama mangda ngurus sertifikat haki. Santukan haki puniki sayuwakti mabuat kawéntenané. Anggara Tana, Bali TV.